Yuav tsaus ntuj na cov phooj ywg, kwv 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 ntoo tas ib hnub no, kuv kwv kwv tas peb kiab no, rhuav tag dua tshaj li os phooj ywg. Xyov yuav cas, kwv tas los twb txhaj tsis muaj nyiaj ua tsev thiab phooj ywg. Nyob npaj siab kaj ntug thov qhov ncaj na, paub tias yuav ua tau tsis tau thiab phooj ywg. Kuv siab mas xav tab ib ob los nyiaj xwb, nyiaj ua nyuaj. Kuv kuj kwv ntoo los tag na, kuv thaij cov ntoo rau peb tias kwv tag los tag rau hnub no na, tshuav txiag xwb. Mas kwv tom qab na, tshuav kwv tag ncej fab txhua tsav txhua yam tag na, kuv coj peb saib tias hnub no peb kwv tau li cas thiab peb kwv tau peb no thooj li cas xwb na. Kuv coj peb saib cov fab ntau npaum no, kwv tau ib kiab ntau. Cov phooj ywg, txoj kev khwv mas tsis yooj yim kiag li, txoj kev txiv neej tsis yooj yim kiag na. Ncej ces twb muab tib no lawm thiab na, twb txhij tag lawm, twb ntxuav tag lawm na. Cov no ces yog ncej kaum na, cov ncej ru, cov ncej kaum thiab ncej qab khav na. Li ntawm no ces qab khav twb ntxuav tag lawm, twb kaj ntug saib lawv puas muaj neeg tuaj nrog thov qhov ncaj os. Tsis muaj neeg tuaj pab thov qhov ncaj nyuaj siab. Cov ncej qab khav na, plaub tus no ncej qab khav twb txhij tag na. Yuav npaj lub siab muab lub mais nam no tawm los thib no peb cov kwv tij thiab yawm yij peb mus kwv ib hnub nkaus na, tib co txiv tub nkaus xwb. Npaj siab ua pom tau kav lub tsiab peb caug no tab sis mas twb yuav txog lawm, tsis muaj nyiaj noj peb caug li cov phooj ywg. Cov kuv muab kwv los tib no tag na, ntawm lub kav tsev ua mo no, tsis paub ua tau tsis tau nyiaj noj tsiab li lawm cov phooj ywg. Ua neej txom nyem nyob xov nruab no xwb, yus maj npaj txoj kev npaj ib xyoos ua tau lub tseem ceeb xwb tas yog txais nuj txais nqi los xwb na cov phooj ywg. Xyov yuav tas twg yus thiaj li ua tiav thiaj tau nyob xws li luag. Twb txhawj thiab na, xyov tej tsis muaj dab tsi yuav zaub noj. Pab tej uas tej nyiaj los tag na, tshuav txiag nkaus nkaus xwb na. Twb npaj yuav tau qhov ncaj lawm tab sis mas tsis paub tej yuav thooj li cas, nyuaj siab kawg, yuav tsaus ntuj lawm. Ces no yog qhov kwv txoos rau cov fab txhua tsav txhua yam txiag vuas, txiag thiab ncej xwb na, vuas twb thaij hnub ib lawm na. Ntawd xwb. Ces kaj ntug saib pom neeg tuaj pab thov qhov ncaj. Nyuaj heev na cov phooj ywg, txoj kev yuav ua tsev ces nyuaj tiag tiag li os. Kuv cov nus quaj quaj thiab na. Tab tsam no yuav mus yuav zaub no los tsaus ntuj lawm thiab, laj laj mus kawg li, tsis mus no los rov qab tsis tau zaub no tej nyuaj siab kawg yog phooj ywg na. Xav tsis tawm li os. Xav tsis tawm dab tsi li na. Kuv tsis paub los hais lus tso saum no thiab ces kuv los hais me me li no rau peb sawv daws saib tias kuv cov ntoo ces kuv kwv xaus rau hnub no na, tag thiab tiav rau hnub no lawm. Tshuav txiag xwb, ces muab thov tag muab tsa tag ua npuas tag rau. Yog tias lawv yuav npaj lub 30 xais lub no ces lam mus yuav npaj los xov xam noj tsiab tag mas kwv txiag los xov, ho yog tias txawm cheem lub sij hawm noj tsiab ntev no ces mam li mus kwv txiag los xov na cov phooj ywg. Kuv los thaij nyuag pliag lub no rau peb tias hnub no kuv nyuam qhuav kwv ntoo xaus nkaus na, yuav npaj ua tsev los tsis muaj nyiaj yuav zaub noj li na cov phooj ywg, nyuaj siab heev li lawm. Peb sawv daws nyob zoo na.